Psalm 24. Der Psalm isch uf'm Berg Tabor in Erfüllig gange, wie mir's üs nie hätte lo träume. Im ene Mënsch isch Gott uf einisch do, ganz gegewärtig. Sini Herrlichkeit strahlt so us em use, dass er ganz durchsichtig wird für ihn. E Gsang vom David. Ihm ghört die ganzi Welt, d'Erde und alli, wo uf nere daheime si. Er het se gmacht und allem e Grund gäh, es Ziel und e Mitti. Wer darf zu ihm ufe Berg ufestiige und dört vor em heilige Geheimnis stoh? Der, wo kei Dreck am Stecke het und offe und ehrlich isch bis in sis Innerste ine. Der, wo niemer übers Ohr haut und nit schwört uf Chöschte vo anderne. Der darf zu em cho und Segen empfoh, Hilf und alles Gute chunnt drüber vo sim Gott. Wer nach ihm frogt und wer ihn sucht und ihn möchtig seh, der ghört zu sim Volk. Hopp jetzt, geht uf, dir uralte Tor, dass der König ka cho in siner ganze Pracht. Wer isch denn der, wo do chunnt in siner ganze Pracht? Der, wo is seit, wo's durchgeht. Er het s'letzte Wort. Er het noch nie verloren im Kampf. Hopp jetzt, geht endlich uf, dir uralte Tor, dass der König ka cho in siner ganze Pracht. Wer isch denn der, wo die ganze Pracht mit sich bringt? Er, wo die himmlische Scharen tut um sich versammle. Er, wo alles in der Liebe vollendet. Er isch ne, der, wo do chunnt in siner ganze Pracht.